Tara sira ing lo. Iwang ke jinten. Mentu si datang kili tapi ni sira ma mati hat simpen. Cuma iwang ke berbal dapran dapai nyakan nang lele. Kil hai hak lai cubak lai I hoton incung lai di. Kami ko dak hente ko et lama mati dak si. Hutan jetang ke ni hemben tang sih bang. Aprang si nilimen bikram to bin non nili kedodak dipho terang solong sidolo non ladak kipir kithak amaro long si non nili arjablo la selang le tom pen konat sige bang manili karjui phansi non nili chisik bonlo ati on acha oni nang tom pini amangso kipir kithak ke gachipate pon ke non la amang ke Dia de la pen kodamir kasino kai tu pondok tela ke pe bang la tela koko tela ni tom kenapa sih bang hamren hawaramai amren hawaramai kana nang limen aja tani nilimena tibang tipi ya tibang tipi choro lo lang sme porna chipi dona porla sinon along apex tamen ili karju ponji do non ga chisik pon la non karju pon fi nang tom kenapa sih bang Centong hawarpen. cintong awak nang limen ke Nilimen Robina Pepi. bina pipi tante nam nang tom la kithak pon ko pe bang Dake karpi poho. karju poho dan non pipi bang tidak ketur pon la Nan daktur bam ke dipliade pusipu. pipi ade non la ni to man sikon ili karju pon je chisik do acha nang le tom kenapa sih bang Dipuman jaten. ibu man japan tante non la so poho pe bang la Poho he. Mane ka sono. amang aji Nona bang ke arnia keng situ. arnya ke kan telet nang tom la so pe ke thak ni andak nang ye Nini pusi gitu. ini Tahu soni. nang tom kon pot pen si nang keceng Apor bang ke 10:30 bon. dan 30 pen si keceng oke Arni bang ke ani man yan pina nini ya. ini ke na ni sama tela tang pu Oh, lasan sipu. Ante insai pon pu pusipu. Lang. juro lo Em bông nhà anh không? Nó nằm ở cái nông cô. Puthot la kenil tu non dak ke bang di phumanja ki se azun alang litum ahin pensi lam ther de bon ipo. Arang sinang limen thani. Kardom media lapan kadowe karbeng lamarat phanta nilimen rajendra milik nili dipu manja keses jon long sai ham chun bang pusik lemun bom Kami tu la bang so de non son so asu ti padi dun tan. kedam tang son pho bak sedolang non bak ke pini yang arni an patumi hini ne dolo lapen pini son pho ne dolo son proxy kadowe son proxy dam lobon ning ka chethe bang ke non marke do erlang ning kan bang son taksi peneng sida menil tumang ke la hokpet kin do la besting mo se do airport peneng sa men la besting mo ke dam ji mak mate ke palong ji phansil tum kadok weta sik chedang bom la pen bori bom la kopi pui kha lasol asuk dikan phoke mare la sertalin ko thak la di sertalin bang ka ning kan bang na sab oprekchet ke dole hai abe bar chet ta dolo la pen kilang me mate la ilitum la tarlang so pusame ahwar pusame lang me sen dolo la pen jonel kem pusame kacetang et sikong lo no la ilitum la sar tuliram long hang alang di pen cepaduk la pen ilitum karbeng long kadok ke arat pen cepaduk ajende la ilitum karbeng long ar lo ke do ajon ben ka prek ho la dak Biswanath ho out of Karbeng long tum hananta wan lo peneng bang ke Meghalaya ta bang lo hojai tum ta bang lo la son thaksi ka chapate bang puda do lo lai lo isi ka chaprek bang ke la pen kelang adem auditorium hall to ka pini pini sertalin auditorium hall hata kimpon lo ona ako chilenga thepai pu la ta kimpon lo la sila hai sap sap ko chaprek ta do lo
Sebenarnya itu nonton ko andalang dak cepat. kado kawe ke son thong kebra isi gai da lulo mang kado no la son proxy jong se dam lo pon de la son thong kebra isi per son proxy abat an mang kado iglan Non kirang jigi thur mi oe kimi teman tang jo bak kecim thur di panang ini. Kimi ceti. apet ili tum kar biara tum kawang ke ili tum ke khaikang thim binong tase khaikang thim binong parle tum along ka jutang ta do porom puthi do pindeng support do tase mo nili tum nong se kesara sarde apena pisa Do lage dak jengsi lam the karju banji nokong kisi asjun along sido iglo asi alang litum pen lam the isi ni karju hansi nili apor people po. Sinang mekanik ha. Kada mar frangsi nilimen ke Biswajit Kilingpu lapen nilitum dak peneng la jitu golden jubilee jitu 50 la nilitum cepatin lo keceng si tumi jitu la rong ketong pen la tak cepatin lo lapen pini do tulang ritnong chingdi la cepatin lo Nai tum dak cepati tang son ko cepat. son thom lo Thom lo. Dak nai tum tang ko an bang flikeb lah bang inut non son ka. non eson to lang Son. Adbak tablo. cepatin lap lo lapen upgrade lo he dili tum chuneng basic cheng lang pot lapen peneng ke asap so mane alamang sopat bojidun lo he tu pisika cisik mek mema lahun ili tum peneng ke asap so fill chat lo mane fill up chat lo chuneng pen pante he Tek tek do. so ke project do lo mane labang labang ke project jo ke pen ili tum keceng sige la jitu hygiene maintain la dili tum maintain lo lapen discipline so doneng mala pen maintain lo apor Narong kisi asjun along sido lo. Penon alang litum pen ethi thini ram karju bhai tum kisik bon lo. Akhang sin alimen chatani ha. Nilimen Bisnu Singh nak ganaro keses nili cepate tang bangke ladak nili tu maha waramai long pen cepate tang bangke tumi lai kedam tang lo renong ne rong ketong cepate ge lo lapen renong singti lo cepate ge lo bongoi lun lapen bore da lun san me la cepate tang Som thi cepati. napen keng dong dang ke kat son po cepate ge lo bori lang lo nili tum same lada ke isi pinengkan mang ke sertalin karcho sengkan aposi nili tum ta besti manong ele long cipalong du nak lo alama nili tum ta chingwa iklo asi kaduk we inangan mang ke chingwa le he chethanik lo lasi besti manong e cipalong du nak bang ke bor ipon lo sitame non ne prang wa bang ke ciputa ke lang pasi no cepatik bom lang pasi lancar lo aprang pen langdam bolote peneng sengkan bang ke sertalin karcho sengkan posi kaciprek bang PO lapen kelang bolon mang ta peneng micet lapen cepate dim kadu ga stami peneng bang athayong chet lapen kijui kelang adim stami peneng armu bang ongka ongcet